Apa ibu dapat? 9 anak awak serupa Buya Mahyaldi. Sabaleh serupa Pak Irwan Prayitno. 5 sama Jambo. 9 sama jo ayah hamba dulu. Anak lain dan 9 dan Sabaleh tu kehendak anak tu atau parangai awak jawab no? Jawablah. Nah, ini bapak. Aku nak tanya saya gambo. Ya ambo palui lah. Memang itu karena buah cinta saya dan istri saya. Benar kan? Nah, ini akan kita sadari. Oh, pakaru anak ndak mencali awak sajaknya babini. Kalau nyo dididik, Pak, sudah tu takana di nyo liye Al-Qur'an. Hamalathu ummuhu wahnan ala